become, became, become, guhinduka. Come, came, come, kuza. Overcome, overcame, overcome, kunesha. Steal, stole, stolen, kwiba. Swell, swelled, swelled, kubyimba. Beat, beat, beaten, cyangwa beat, gukubita. Eat, ate, eaten, kurya. Overeat, overate, overeaten, kurya ukarenza urugero, kubw'ivutu mbega. Hello friends, today we are going to study irregular verbs in groups. Mukomere inshuti cyangwa muraho neza. Uyu munsi ngiye kubigisha inshinga zitagendera ku mategeko, zitubahiriza amategeko mu matsinda. Tugiye kureba iyo bita group 1. Group 1 zose ziba zimeze kimwe, yaba muri present, yaba muri past, zisa hose zisa. Twahereye ku ya mbere. Bet, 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 gutega. Let, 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 kureka cyangwa gutanga uburenganzira. Set, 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 gushyira mu myanya cyangwa gushyira ahantu. Upset, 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 kurakaza. Shed, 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 kumena amaraso. Wet, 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 gutosa. Broadcast, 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 gusakaza amakuru kuri TV cyangwa radio. Telecast, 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 naho ni ugusakaza amakuru. Cast, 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 kujugunya. Urugero, hari indirimbo muzumva baririmba ngo cast your burden unto Jesus for he cares for you. Jugunyira iki? Umutwaro wawe Yesu kuko akwitayeho. Forecast, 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 kuvuga iteganyagihe. Put, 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 gushyira. Read, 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 gusoma. Spread, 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 gukwirakwiza. Read, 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 kubohora. Quit, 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 kureka. Shit, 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 kunya cyangwa kujya ku musarani. Fit, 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 gukwira kw'imyenda. Ushobora kuvuga ko umwenda ugukwira. Neat, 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 kudoda. Hit, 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 gukubita. Geze kuri 20. Slit, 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 ni nko gukatamo kabiri, nko kugabanya, ni ukugabanya ubundi. 21. Bid, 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 utanga amafaranga, kwishyura, nk'iyo gutanga cyamunara. Kwa kundi muba muri mu cyamunara umuntu agatanga amafaranga runaka, iyo bita bid. Muzumva n'ikigo cyitwa ngo National Tender Board, icyo kigo gikora za bid, kira biddinga. Iyo watsindiye isoko, muzabona iri terme rikoreshwa mu bintu byo gutsindira amasoko. Ugatanga amafaranga y'isoko runaka, ni bidding. Abantu bize ibintu by'ibaruramibare, iby'ibaruramari bazabona ijambo bid, ni nko kwishyura. Bid. Sawa? Tugeze kuri 22. Cut, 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 gukata. 23. Shut, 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 gukinga. 24. Hurt, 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 kubabaza. Tuvuge wenda nk'ukuboko kukurya, ngo my arm hurts, my eyes hurt. Ibyo ngibyo byose bikoresha gutyo. 25. Katwite upset, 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 twayibonye kurakara, kurakaza. Good. 26. Burst, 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 gusaturamo kabiri. 27. Burst, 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 guturika. 28. Thrust, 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 gusunika n'imbaraga, nko gusunikanga, gusunikira hirya. 29. Cost, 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 guhagarara kw'igiciro. Ushobora kuvuga ikintu aho kiguhagaze. Group 2. Last two are the same. Korone ebyiri za nyuma zirasa. 30. Alight, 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 kururuka muri bisi cyangwa ikindi kinyabiziga. Kwa kundi uvuye muri bisi bavuga alight. 31. 31. Light, late, late. Urabona late ni muri past, akazana past participle. Agace ko hagati aba ari simple past, akandi gakurikira akaba past participle. Okay, gucana niyo bita light. We are going to in this group ahantu dufite indi iherwa na out, out, indi ikahirwa na out. Ubwo nuvuga ngo muri column 2 na column 3. Okay, 2 columns.
good. Tugiye kureba rero izerwa na ought, o utangije o u g h t, twongere dukurikizaho izindi a u g h t, out. Tugiye kuri 32. Bring, brought, brought, kuzana. 33. Buy, bought, bought, kugura. 34. Fight, fought, fought, kurwana. 35. Beseech, besought, besought, kwinginga. Kwa kurubwira umuntu ndakwinginze, I beseech you, naramwinginze, I besought him. 36. Seek, sought, sought, gushaka. Ntuzasanga iri jambo seek ni ugushaka ikintu udafite. Muri Bibiliya hari abantu bavuga ngo nimushaka ubwami bw'Imana, bakoresha ino verb seek. Ye seek the kingdom of God. Mushaka ubwami bw'Imana. Sought, narashakashatse hose. Yandi mu mujyo naragendagenze hose, narashakashatse hose. Ni sought wakoresha. Itandukaniye rero na find. Ikintu wabitse uri kugishaka ukoresha find. Ariko ikintu udasanzwe ufite ukoresha seek. Atari cyo wabuze. Seek icyo udafite. Good, ndabisobanuye neza. 37. Think, thought, thought, gutekereza. No, naratekereje. Naribwiye ni I thought. Nicyo bivuga gutyo. 38. Catch, caught, caught, gufata. 38. 39. Nanditse 38 kabiri muri hangana, typing ariye yibeshya. Teach, taught, taught, kwigisha. Ushobora kuvuga ngo nigishije indimi enye. I taught 4 languages, kwigisha. Noneho tugiye kurebera hamwe b yaho iherwa na ound. Bandika o u n d, muri kolone ebyiri za nyuma harimo ound. Bind, bound, bound, kuboha. Ni 39 iyo ngiyo. Uvuga ngo baramuboshye, they bound him. Baramuboshye, baboshye ihene, they bound a goat. Baboshye ihene. Okay, 40. 40. Find, nko gushaka cyangwa kugerageza kubona ikintu wari washyize ahantu ukakibura. Find, sibyo? Nigeze kubabwira itandukanye, nababwiye ukuntu itandukanye na seek. Okay, icyo udafite seek, bijya gusa urebye meaning. Found, found, kubona ibyo washakaga. Turavuga ngo nabonye urufunguzo nari nabuze. I found the key I'd lost. 41. Grind, ground, ground, gusya. 42. Wind, wound, wound, kuzingazingira, gufunga muri envelope cyangwa mu ibahasha. Enwind, tugeze na 3. Enwind, enwound, enwound, gushyira mu ruziga, icyo bita encercler mu Gifaransa. 44. 44. Rewind, rewound, rewound, gusubiza inyuma nka kamera wakundi uri nko gukina filime ugasubiza inyuma. Byakorwaga kera ku bantu bacurangaga kasete. 45. Inwind, inwound, inwound, ni ukuzengurutsa. Zengurutsa nk'urudodo cyangwa umugozi. 46. Noneho misbind, misbound, misbound, ni ukuzinga nabi, kuzinga mu buryo butari bwo. Okay, tugeze kuri part C, aho tubona muri past, simple past na past participle harimo inyajwi u cyangwa an muri kolone ebyiri za nyuma. Okay, tugeze kuri 47. Hang, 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 kumanika. 48. Dig, dug, dug, gucukura. 49. Fling, flang, flang, kujugunya. 50. Hang, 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 nayibonye kumanika. 51. Sling, slang, slang, kujugunya, komeka, gutanga ruswa. Iyo ifite meaning nyinshi, ibisobanuro bwinshi. 52. Sting, stang, stang, kurwinga. 53. String, strang, strang, ukwega. 54.
swing, swang, swang, kwicunda. Kwa kundi abana bajya ku mwicungo bagasunikana baba bari gukora icyo bita swinging. Swang, swang. 5 5. Ring, rang, rang, gukamura nk'imyenda. 5 6. Spin, span, span, nko guturuna, gukaraga nk'ivisi, guturuna ipine, guturuna buto ya radio, kwa kundi usubiza inyuma ibihugu. Okay. 5 7. Shrink, shrunk, shrunk, kunyunyuka. 5 8. Slink, slunk, slunk, komboka, guceremba, kunyunyumba mu yandi magambo niyo bita slink. Yaraslinkinze. Ushobora kuvuga ngo I was with a boy here, then when I looked aside he slunk. Nandi kumwe n'umuhungu hano, ndebye ku ruhande aranyonyomba. Aranyonyomba. Ushobora kuba uri kumwe n'itsinda ry'abantu umwe akanyonyomba mutabizi. That is slink. That is slink. Tugeze kuri 59. Stick, stack, stack, ni ukomeka cyangwa kumatira, kumatisha. Okay, stick. Hari na stick ivuga akanyafu. Tugeze kuri stink. Stank, stank, kunuka. Turavuga ngo bino bizi biranuka. This bad water stinks. Noneho muri past, ejo nageze ahantu hanuka. Yesterday I reached a place which was stinking. Ariko nshatse navuga ngo the place I reached when I was walking stank. Yaranutse. Stink wayumvise yo kunuka. Yari yo 60. Tugeze kuri 61. Strike, struck, struck, gutsibura nk'umunyafu. Noneho reba D yayo muri last group hazamo ENT. Za verb zose zihinduka muri past participle byose bisa hariho ent. Ngiye kunazishyize hamwe. Ent. Ni naho ndibuze kubereka izirimo iryo jwi e. Katurebe duhere kuyakora mu 62. Bend, bent, bent, kugonda, guhina. 63. Lend, lent, lent, gutiza. Send, sent, sent, kohereza, gutuma. Spend, spent, spent, gukoresha ikintu, igihe, amafaranga n'ibindi. Lean, lent, lent, kwegama. Ntabwo negamye ku rukuta. I leant against the wall. 6 7. Mean, meant, meant, ntabwo dusoma ngo mint, mint. Kimwe na lean yo kwegama. Leaning, leaning yo kwegama. Lean yo kwegama. Muri past ntabwo usoma ngo leant, usoma lent, lent, lent. Isomeka nk'ayandi yo gutiza ariko nyine witongera ijambo against ukavuga ikintu wegamiye. Abantu bajya barimba ikorasi ngo twegamiye umugabo ukomeye. We are leaning against a strong man. Rero ni tubisobanuye nyine uko tubyumva. Tukaba tugeze kuri mean, meant, meant, gusobanura. Leap, leapt, leapt, gusimbuka cyangwa gutaruka. Deal, dealt, dealt, gukora ni nko gukora igikorwa cy'ubucuruzi. Kudilinga cyangwa se gukora. Kudilo ni nko gukora ikintu. Gukora affaire. Ubundi babyita gukora affaire, gukora igikorwa runaka. Tugeze ku itsinda rya 3. Turangije ibice by'itsinda rya 2 ryo bya group 2 mu nzego za kuva kuri A, B, C, D. Tugiye kuri group 3. Group 3. Verbs in O in the second column changed to EN in the last column. Ni inshinga ziherwa na O muri past simple muri kolone ya kabiri, zikongera zigahinduka AN muri kolone ya nyuma. 70. Arise, arose, arisen,
guhaguruka kwigira ejuru. Jobwe umuntu ngo arise, ni muhaguruke. Ni nk'ikibona uvuga ngo get up cyangwa stand up, niyo ngiyo. Naho iyindi bita rise ihinduka rose, muri past participle ikaba risen. Mbibutse ko izi z'inyuma iyi korone ikurikira ijyana na have. Ushobora ngo bahagurutse, they have a reason, cyangwa he has reason. Iyi rero rise ikunda gukoreshwa ivuga kuzuka. Ushobora ngo Yesu yarazutse, Jesus rose. Hari indirimbo tujya turirimba izamo ngo Jesus died and rose again. Jesus died and rose again. Let the weak say I'm strong. Indirimbo murayizi. Yesu yarapfuye arongera arazuka. Iyo rise nayo ivuga kwigira ejuru, ariko mu yandi magambo ni ukuzuka. Nubwo ivuga guhaguruka, rise up. Iyi rise ikindi kintu ntayivuzeho, ni nayo ikora iyo izuba rirashe. Uravuga ngo izuba naryo riba ribonetse. The sun rises. Izuba rirarasa. Ni iyi rise dukoresha. Awake, awoke, awoken. Gukanguka ni kimwe na wake up, ariko iyo washyize iyo a ihita ituma ya up ivaho. Ni ugukanguka cyangwa gukangura. Awake ni ugukanguka. Iyo biba gukangura yongeyeho up. Wake up. Iyo up aba ari umuntu ubikoze ukangutse. Kumukangura ni to wake. Ni ugukangura. Nubwo nanditseho gukanguka, ariko iba gukanguka iyo washyizeho up. I woke up. Gukanguka. Iyi up ntabwo nayigaragaje, ariko ni ubwo buryo. To wake someone up, kumukangura. 25. Break, broke, broken. Ni ukumena cyangwa kuvuna. Ushobora kuvuga ngo navunitse ukuguru. I broke my leg. Tugeze ku nshinga ivuga misspeak, misspoke, misspoken. Ni ukuvuga ibitari byo. Umva, ni ukuvuga ibitari byo cyangwa kubeshya. Kuvuga ibitari byo, kutavuga neza, iyo bita misspeak. Noneho hakaza n'indi bita outspeak, outspoke. Urebye iyi, kasubiremo. Outspeak, misspeak ni ukuvuga ibitari byo, kuvuga nabi, kuvuga ibintu nabi. Outspeak na overspeak ni ukuvugana ubuhanga, kuvuga neza, kuvugana ubuhanga kandi uvuga neza. Noneho overspeak ni ukuvuga amagambo menshi, kuvuga cyane birenze. Overspoke, overspoken. Nari ntarutse outspeak, outspoke, outspoken. Noneho hakaza speak yo kuvuga bisanzwe. Noneho spoke, spoken. Cleave, cleave. Cleft, cleft. Cleave, cleft, cleft. No guhitamo. Weave, wove, woven. Gufuma ukoresheje ubudodo. Strive, strove, striven. Kwihata. Strive, kwihata ikintu. Thrive, throve, thriven. Gukura neza. Outdrive, outdrove, outdriven. Kurenza umuvuduko, utwaye imodoka. Weave, wove, woven. Ni ugufuma, ni ukudoda, n'ubudodo. Gufuma n'ubudodo. Hakaza cleave, cleft, cleft. Ariko iyi ngiyi iri muri uyu muryango uhinduka o na n, ariko iri n'ahandi kare nigeze kubabwira hari eft. Cleft, cleft. Ishobora no kuba cleaved, ishobora no kuba clove, ishobora kuba cloven. Uhitamo. Weave, wove, woven. Gufuma. Drive, drove, driven. Gutwara imodoka. Strive, strove, striven. Kwihata ikintu. Thrive, throve, thriven. Gukura neza. Outdrive, outdrove, outdriven. Kurenza umuvuduko.
weave, wove, woven, gufumana ubudodo. Frostbite, frostbeat, frostbeaten, gukomeretswa. Muri cya gihe ubukonje buza ari bwinshi bitewe n'uko abantu b'abazungu bagira uruhu rworoshye, hari bamwe bikomeretsa, imbeho ikabazikomeretsa. Hari n'ahantu haba ubukonje bwinshi cyane ku buryo bushobora kuba bwakwica ugakomereka. Bite, beat, beaten, guruma. Handwrite, handwrote, handwritten, kunoza umukono, kwandika ukoresha intoki. Outright, outwrote, outwritten, kwandika birenze. Ijambo out biba byarengeje urugero, ni kimwe na outspeak. Nigeze kubivuga, ariko iyi outspeak ho nababwiye ko ari ukuvuga neza, ahubwo overspeak ni ukuvuga birenze. Okay, write, wrote, written, kwandika. Overwrite, overwrote, overwritten, kwandika byinshi. Iyo haje over biba birenze. Rewrite, rewrote, rewritten, kongera kwandika, nk'ukongera kwandukura, babyita kwandukura, kongera kwandukura, kunyuzamo ikaramu. Okay, tugeze, nubwo ari dutoya ariko muragenda mutubona. Iyo mbigira binini byari gukwirwamo hano. Outride, outrode, outridden, gutwara moto birenze, gutwara ku muvuduko mwinshi ku moto. Override, overrode, overridden, ukandagira cyangwa kunyura hejuru y'ikintu, ukakinyura hejuru, utwaye nk'imodoka ukacyuriza mu ipine, overridings. Ride, road, ridden, kugendera ku kintu cyicaye hejuru. Urugero kuri moto uravuga ngo I ride a motorcycle. Ku igare naho I ride a bike, I ride a bike. No ku ifarasi ibintu byose ugenda bicayeho ni ride. Tread, trod, trodden, kunyura mu bintu by'ibibazo. Urumva nk'urugero ushobora kuba waranyuze mu bintu nka experience y'ibintu, trading mu bintu, atari ukunyuramo n'amaguru, ibintu wagiye ucamo by'ibizazane by'ibibazo ukoresha iyi trade. Hari indirimbo bajya barimo I'm trading my sorrows, I'm trading my pain, ni wandi unyura mu mibabaro. Stride, strode, striden, gutera ibitambwe binini, ibyo bita stride. Tugeze ku itsinda rya kane, group 4. These are verbs, these are the verbs in OW or AW, zihinduka EW and OWN and AWN. Zihinduka mu misomero turaza kubihindura. Muri group ya kabiri hazamo A na EW, muri group ya gatatu kaza OWN cyangwa AWN. Kadutangire. Blow, blew, blown, guhuha. Ariko blow hari ahantu bayikoresha nanone uri kubivanamo umuntu arwaye ibicurane kwa kundi akoresha intoki cyangwa se umushwara, babyita to blow one's nose, kubera ko uba usohoye umwuka. Tugeze kubita grow, grow, grew, grown, grow, grew, grown, gukura kw'ibimera. Washyiraho up bikaba gukura kw'abantu. Know, knew, known, kumenya. Throw, threw, thrown, kujugunya. Nigeze kubabwira kare yitwa thrust, nayo ni ukujugunya. Overthrow, overthrew, overthrown, guterera hejuru kwa kundi ugira ngo ikintu kimanuke ugisame. Draw, drew, drawn, iyi ngiyi ya gatatu ifite AWN, ni ugushushanya cyangwa gukurura. Muzumva indirimbo ivuga ngo draw me close to you, nkurura unyegereze. Ushobora no gukurura umuntu ukurura, kimwe na pull. Tugeze kuri withdraw, withdrew, withdrawn. Iyi ngiyi ni kubikuza cyangwa gusubira inyuma kw'ingabo zineshejwe, ziba withdrawings. Tugeze sow, sowed, sown, sowed, kubiba. Tugira indirimbo mu gitabo cy'indirimbo ivuga ngo sow in the morning,
ngo biba mu gitondo. So in the morning. Ngira ngo ntabwo nyizi neza ariko iyi titre ndayizi ko ivuga biba mu gitondo. So, okay? Asoma sewed, sewed, kubiba. Mowed, ni ugukupa, kwa kundi ukupakupa ibyatsi babyita mow. Group 5, verbs ending in and change to tud in the last two columns. Stand, stood, guhagarara. Tugira indirimbo mu gitabo ihagarara ngo bivuga ngo hagarara kigabo. Stand firm, bw'imwe guhagarara kigabo. Stand firm. Okay? Understand, understood, gusobanukirwa cyangwa kumva ikintu. Iyo uri kwiga mu ishuri niyo bakoresha iyi ngiyi understand. Mwarimu azakubaza do you understand? Biba bisobanuye urimo urabyumva. Noneho bivuze ngo narumvise, I understood, ari nk'isomo. Tugeze kuyivuga ngo withstand, withstood, ni uguhagarara kigabo. Igeze kuyibabwira hagarara kigabo. Iyo ngiyo withstand ni uguhagarara kigabo. Abantu bajya bakurikira indirimbo muzumva indirimbo ivuga ngo hagarara kigabo. Uzajye kuri YouTube channel wandikeho ngo hagarara kigabo by Cantante Domino Kigali. Uzayibona indirimbo ivuga ngo hagarara kigabo. Withstand, withstood. Group 6, verbs in the second column in an and the last one in un. Begin, began. Ntuzasume biguni. Iyo ya gatatu ntuzasume biguni nyabuneka. Nubwo wanditse gutyo ntabwo wasoma ngo biguni cyangwa drunk. Ni began, gutangira. Begin, began, gutangira. Drink, drank, kunywa. Ring, rang, gusona cyangwa kumvikana. Nivuga ngo telefone yarasonye. My phone rang. Nivuga ngo telefone yanjye yarasonye. Run, ni ukwiruka. Sing, sang, kuririmba. Shrink, shrank. Iyi shrink nubwo nigeze kuyivuga ahandi hantu iri kumwe ahantu idahinduka, na hano iri muri iyi famiye kuko ifite uburyo bubiri nigeze kubivuga. Kunyunyuka. Tugeze kwitwa ngo sink, sank, kwibira kw'ibintu cyangwa k'umuntu. Ruvuga ngo somebody sank into the water, yaribiye mu mazi. Cyangwa se something sank into the water, cyaribiye mu mazi. Tugeze kuri ya verb nigeze kubabwira none yindi ivuga kunuka. Stink, stank, kunuka. Swim, swam, koga. Tugeze kuri group 7, verbs in sound ed or ead, in eard and aid in the last column. Tugiye kureba izo verb ziba zimeze gutyo. Tugiye kuyitwa ngo wed, hinduka cyangwa se kaba wedded gutyo. Ni ugushyingirwa, kwa kundi abantu bakora ubukwe ni wed bakoresha. Tugeze ku yindi yitwa bleed, yo kuva amaraso. Nigeze kubereka yo kumena amaraso, shed, ariko iyi ngiyi ni bleed yo kuva amaraso. Bled, kuva amaraso. Umvise? Tugeze kwa breed nanone, bread, korora. Breed animals, okay? Feed, fed, kugaburira. Nanditse kugabura, ni kugaburira. Okay? Speed, sped, kongera umuvuduko. Ntuzavuga ngo speeded. Sorry, birashoboka nabyo. Kuri simple past speeded irashoboka. Tugeze kuri flee, guhunga. Flee, fled. Nivuga ngo niyo ifite uburyo bubiri. Ushobora kuvuga
hari free nanditseho speeded ariko ntago ari byo aha nayizanye aho itagomba kujya. Okay, urabona ko nafashe speeded nshyira kuri free, ubwo rero nabibonye ndimo ndayisubiramo. Okay, ariko wowe tega amatwi cyane ukurikire. Flee no guhunga, fled fled guhunga, lead led led kuyobora, mislead misled misled kuyobya, lay laid laid kurambika. Urebye iyi lay bayikoresha no ku nkoko zitera amagi. Mislay mislaid mislaid kurambika nabi. Pay paid paid kwishyura, byaba byarahise ukavuga ngo narishyuye, I paid. Say said said kuvuga, turavuga ngo Imana yaravuze ngo, God said. Soothsay soothsay soothsaid soothsaid ni uguhanura. Tukiri aho ngaho guhanura none ni prophesy. Read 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 gusoma, nigeze kubivuga no hejuru. Spread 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 gukwirakwiza. Iyi ngiyi tuyishyize muri group 7 ariko nigeze no kuyibabwira kuri group yabanje ya kabiri, bitewe no guhinduka kwa nyuma. Tuza kwitwa make made made gukora. Group 8 verbs changed to EFT or EPT ELT in the last 2 columns. Urasanga muri past hamwe hahera e fa na ta cyangwa e pa na ta cyangwa e la na ta. Urugero, bereave bereft bereft gushavura. Iyo ni ugushavura kwa ko umuntu yapfuye bavuga bereave. Weep wept wept kurira. Hari igitabo kimwe cyanditswe n'umwanditsi cyitwa ngo Weep Not Child. Abize literature murakibuka. Wirira mwana, weep not child. Tugeze kwitwa creep crept crept komboka. Itandukanye na yindi nababwiye yo kunyonyomba. Ese murayibuka? Usubire haruguru rebe. Iyi ngiyi yitwa komboka. Kwa kundi ugenda urebye nk'inyamaswa igiye kombokera iyindi, irakripinga kugira ngo igwe gitumba. Leave kuva ahantu. Leave left left, iyo uvuye ahantu babyita leave. Feel felt felt kwiyumva uko wiyumva. Dwell dwelt dwelt gutura. Kneel knelt knelt gupfukama. Smell smelt smelt kwihumuriza cyangwa guhumura. Spell spelt spelt gukatagura ijambo. Kwa kundi uvuga inyuguti ku nyuguti, ngiye guspelling izina ryanjye. My name is spelled UWINGABIYE. ubwo spellinze uwingabiye. Reka spelling cyangwa se nkatagura izina ryanjye rya kabiri. My first name is spelled JEAN space DE space DIEU. Noneho tugeze kuri keep. Kept kept kubika. Sleep slept slept gusinzira. Sweep swept swept gukubura. Dore izindi verb noneho dusoza turi kugera ku musozo. Okay, katurebe zino verb zindi. Okay, tugeze verbs change to ORE in the second column and ORN in the last column. Tugiye kureba ziriya verb zinduka OR ubundi zikongera zigahinduka ON. Tugeze kwitwa bear kwikorera. Bear bore born ni nayo yayindi ivuga kubyara.
uvuga ngo Mariya yabyaye umwana. Mary bore a child. Swear, swore, sworn. Kurahira. Tear, tore, torn. Gushwanyaguza. Wear, wore, worn. Kwambara. We are going to see verbs changed in old in the last two columns. Tell, told, told. Kugira. Sell, sold, sold. Kugurisha. Foretell, foretold, foretold. Guhanura. Nigeze kubabwira indi yitwa soothsay, soothsaid, soothsaid. Izo zose zivuga guhanura. Lie, lay, lain. Kwirambika, kuryamye, kwa kundi nyine uryamye ku buriri, kuryama. Slay, slew, slain. Ni ukubaga. Sit, sat, sat. Kwicara. Spit, spat, spat. Gucira. Hari n'abakoresha speed muri idahindutse, ikaba speed hose ntihinduke. Have, had, had. Kugira. Foresee, foresaw, foreseen. Kwerekwa. See, saw, seen. Kubona. Bid, bid. Hari nigeze kubabwira bid yarahinduka, ariko n'igihe yahinduka ikaba bed, bidden. Iyi ngiyi ihinduka, hari bid nababwiye yo kwishyura amafaranga, ariko iyi ngiyi bid niyo gusezera. Farewell. Gusezera cyangwa gutashya. Kwa kundi ubwira umuntu ngo ntahirize. Bid my farewell. Ubwira umuntu ngo ntahirize runaka. Iyo rero bed ihinduka bidden. Forbid, forbade, forbidden. Kubuza. Tugeze kuri beget, begot, begotten. Kubyara. Iyi ikunze gukoreshwa muri Bibiliya. Ngo Aburahamu yabyaye. Begot Isaac. Get, got, gotten. Kubona ikintu udafite. Ni kimwe n'ahandi nigeze kubabwira ya find. Forget, forgot, forgotten. Kwibagirwa. Nkomeze. Ziracyaza nshuti. Forgive, forgave, forgiven. Forgive ni ukubabarira. Give, gave, given. Gutanga. Drive, drove, driven. Gutwara imodoka. Strive, strove, striven. Kwihata. Thrive, throve, thriven. Gukura neza. Outdrive, outdrive, outdrove, outdriven. Kurenza umuvuduko. Izo ni za zindi zerwa na en. Tugiye kureba none n'izindi zerwa na double en. Can, could ihinduka been able, gushobora. Shall, should, inzagi. Foresee, foresaw, foreseen. Kwerekwa. See, saw, seen. Kubona. Do, did, done. Gukora. Overdo, overdid, overdone. Gukora ibirenze. Undo, undid, undone. Gusubiramo icyo wakoze. Nko gusubiramo. Go, went, gone. Kujya. Undergo, underwent, undergone. Kugibwaho. Kugibwaho n'ikintu. Ikintu cya kugibwaho n'ikintu. Hold, held, held. Gufata, gucigatira. Uphold, upheld, upheld. Guterura. Withhold, withheld, withheld. Kwimana, kugundira. Slide, slid, slid. Kunyerera. Hide, hid, hidden cyangwa hid. Guhisha. Backslide, backslide, backslidden. Gusubira inyuma kw'abakristo cyangwa mu masomo abanyeshuri. Hear, heard, heard. Kumva. Mishear, misheard, misheard. Kumvirana. Overhear, overheard, overheard. Kumva byinshi. Spill, spilt, spilt. Kunyanyagiza. Kunyanyagiza nk'urugero ifu. Iyi spill bayikoresha ku ifu. Ibintu nk'ibyo. Spoil, spoilt, spoilt. Spoiled, gutetesha. Burn, burnt, burnt. Yani n'igihe iba burned, gutwika. Learn, learnt, learnt. Naho hari igihe iba learned, learned. Bivuga kwiga. Lean, lent, lent. Nayo babwiye kwegama. Mean, meant, meant. Gusobanura. Forsake, forsook, forsaken. Gutererana nko kwibagirwa.
gutererana umuntu. Mistake, mistook, mistaken, kwibeshya, gukora ikosa. Overtake, overtook, overtaken, nko gutegeka, gutwara ahantu. Partake, partook, partaken, kuzungura. Take, took, taken, gufata. Undertake, undertook, undertaken, kubumbatira. Shake, shook, shaken, gucugusa cyangwa gutigisa. Dive, dove, dive, dived, n'igihinduka dove, dived, gucubira. Ugasanga bikunda kuba ku mbata ziri mu mazi cyangwa abantu bari koga muri pisine baradivinga, cyangwa se kwa kundi uva mu mutaka uri mu kirere nk'umusirikare avuye cyangwa se umuparakomando avuye mu ndege, biriya akora atari yafungura umutaka babyita dive. Shoe, showed, should, showed, should, gukweta inkweto. Lose, lost, lost, kubura cyangwa guta. Shoot, shot, shot, kurasa cyangwa gutera ishoti, bifite ubusobanuro bubiri. Shine, shone, shone, gushashagirana. Win, won, won, gutsinda. Be, was, were, was ikora kuri I was, narindi, no kuri he na she na it was. Ahandi hasigaye hose kuri you na we na they ni where. Hakaza been, kuba, verb to be murayizi narayibigishije. Become, became, become, guhinduka. Come, came, come, kuza. Overcome, overcame, overcome, kunesha. Steal, stole, stolen, kwiba. Swell, swelled, swelled, kubyimba. Beat, beat, beaten cyangwa beat, gukubita. Eat, ate, eaten, kurya. Overeat, overate, overeaten, kurya ukarenza urugero, kubw'ivutu mbega. Choose, chose, chosen, guhitamo. Freeze, froze, frozen, gukonja cyangwa gukonjesha, gukonja cyane, bakunda ibintu bikonje cyane cyane ku buryo ubikoraho ukumva birakumereye nabi. Hakaza quick freeze, quick froze, quick frozen, ni ukubika ibiryo bitarata itoto. Isoza ni fall, fell, fallen, kugwa. This is the end of our irregular verbs in groups. Dusoreje irregular verbs mu matsinda, dusoreje hano. If it is the first time this channel, don't please leave without hitting the subscribe button.